Begin today with a report on the Covid-19 virus in the Comoro Islands off the coast of Eastern Africa. We'll also hear about attacks on Syrian refugees in Lebanon and some fake news from the US. But first, the Comoros. The islands saw 10 deaths from Covid in all of 2020, but a new wave of the virus this year has left more than 40 people dead in less than a month. The tiny island of Mohéli is the smallest of the Comoro Islands, with just 50,000 inhabitants. It largely escaped the first wave of Covid-19, but has seen at least 25 deaths this month alone. Our observer Mahmoud Ali runs several NGOs on the island. He says people are finally understanding the danger. Certains n'acceptaient pas. Ils nous disaient, écoutez, on est au mois de décembre, on a tendance à avoir des fièvres partout. Quand il y a les flux, c'est comme ça. On a toujours des fièvres. Tout le monde disait, écoutez, c'est une politique, quoi, que vous voulez nous barrer tout, vous voulez nous mettre en prison, tout ça. Mais actuellement, vu le nombre de décès qu'il y a eu, la population elle est consciente qu'il y a un danger devant nous et qu'il est temps de se protéger afin d'éviter cette pandémie qui est très mortelle dans l'île de Mohéli. On a mis des comités au sein du village et la population participe à travers ce comité juste pour la sensibilisation. On a installé des points de désinfection. Avant d'entrer au village ou dans le quartier, tu devais te laver, te désinfecter avant d'y entrer. Et même quand tu sors aussi, c'est obligatoire. The Comoran government is restricting traffic between the islands to halt the spread of the virus. That's been especially tough for Mohéli. Face à ce Covid, l'île est carrément isolée. En fait, il y a un manque de tout. Il y a les bateaux qui, deux fois, s'ils partent à Moroni ou à Anjouan pour se ravitailler, et deux fois, ils sont contraints de rester au large. Pour eux, ils prennent des mesures pour que le virus ne se propage pas dans leurs îles. La population malienne ne veut que de l'agriculture. Et certains récoltent des bananes, des viandes, les envoient à la Grande Comore. Et actuellement, vu que tout est bloqué, certaines personnes vivent difficilement. Il est temps pour nous de se mobiliser, de sensibiliser pour mettre fin à cette pandémie du coronavirus.